Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi, le 21 Out 2023. Pour konmanse, parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal. 12 fanmir in ganny zot prop lakaz ozordi, sis ladan i sitiye Sans Souci, Bel Air, e lot sis Saint Louis, zot ti ganny zot lakle avek Minis pour Later ek Lakaz. Lakonpannyen Cable and Wireless pe envestir 1.1 bilyon roupi dan plizyer proze ki pou ede amelyor servis ki i ofer. Transparency Initiative Seychelles i lans en progranm pour bann zenn avek bi fer zot vin pli enformen lo diferan size ki zot pa aprann dan lekol. 10yenm edisyon Festival de Dans, sa i bann ladans kontanporen e ki pe enplik partisipasyon plizyer pei, in lanse isi Sesel ozordi. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. 12 fanmir in ganny lakle zot nouvo lakaz ozordi, sis i sitiye Sans Souci, Bel Air, e sis Saint Louis. Se Minister Lakaz ek Later, an kolaborasyon avek PMC, ki'n remet lakle avek sa bann fanmir ozordi. Tou sa bann flat i annan de lasanm. Sa blok flat Sans Souci, Bel Air, kot dimoun i apel ex-Army Estate. Bel Air i annan en problenm mankman later, e later ki i annan i anpik e ranpli avek gro ros. Sa i fer li difisil pour konstri, espesyalman pour fer ase blok flat pour demann dan distrik. Me malgre sa bann problenm, Minister pour Later ek Lakaz in arive konstri en nouvo blok flat. Sa batiman i annan sis unit de lasanm e i ti konmans konstriksyon Septanm lannen pase. Zot in donn lakle sa bann lakaz avek sa sis fanmir dan en seremoni, kot apre zot in vizit sa batiman. Mon santi mwan byen kontan, mon zwaye, mon byen kontan, mon eksite pour mon antre dan mon lakaz. Lontan mon pe espere. Mon eksite konmsi apre sa bann letan ki mon'n espere. Mon vreman satisfe, mon war anndan i vreman konfortab konmsi, en pti pe lespas konmsi pour mwan ek mon de zanfan. Annan 8 an depi ler mon pe peye. Mon plan la, se moman, se pour antre avek zot la. Pli vit posib mon kapab dir. Mon vreman kontan, vreman eksite. Mon fer en pti dyalog ek de trwa bann fanmir bomaten. Mon santi zot tou zot kontan, zot tou apresye. Sa lespas ti vreman limite e departman SIA avek kontrakter in fer zoli travay pour fer sir nou kapab fit sa pti devlopman, pti blok, ground plus two. So nou kapab ganny sis unit e sis fanmir avek de lasanm. En pti pe lespas, pa gran lespas deor, me nou kapab met provizyon parking osi. So zeneralman zot in satisfe e mon santi ki zot kontan pour zot al viv byen ansanm konman en pti kominote. Me parey dan tou keksoz, nou vwar landrwa kot nou kapab improve e toultan nou pe aprann pour nou fer pli byen lot sans ki nou gannyen. Popilasyon Bel Air pe aze akoz bokou zenn pe kit sa landrwa pour al viv dan en lezot distrik akoz problenm mankman later ek lakaz. Pour le moman dan distrik Bel Air, i annan plito bann dimoun aze ki pe reste, me tou zot zanfan ki'n marye or ki pe viv an koup, zot bezwen bouze al reste lot landrwa, dan bann lot housing estate, akoz nou Bel Air, nou napa later, akoz nou topografi, preski trwa kar later i rezerv, alor i en pe difisil pour nou kapab ganny bann landrwa pour nou kapab. Me selman ansanm avek Minis pour Later, nou pe get bann opsyon, bann pti pocket, kot nou pa bezwen fer en ta unit. Me si nou kapab ganny landrwa kot tanzantan nou kapab met sis, met senk, me ler ou pou met de ansanm, i pou en bon pe. Minister Later ek Lakaz i annan lezot proze ki zot pe fer Bel Air pour esey rezoud problenm lespas dan sa distrik. Dan distrik Bel Air, nou annan plan pour nou pous en pe for bann mid-range condo, parski nou war i annan en bon demann pour sa prodwi, sirtou bann profesyonnel ki pe travay dan distrik, bann graduates. Alor, nou annan sa bann mid-range condo, nou annan en proze 16 unit ki nou pe al demare, kot nou ti apel sa ex-daycare. E annan nou negosyasyon ki nou pe kontinyen avek propriyeter prive, kot nou kapab ganny en pe lot teren pour nou kontinyen proze. Dan distrik li menm, isi menm kot nou'n fer sa nouvo blok, nou pe get en pe sa bann blok akote, kot nou kapab petet vwar en pti stratezi redevlopman pour nou al plis vertikal, pour nou ganny en pe plis unit. Bel Air, son defi se lespas. Napa later gouvernman vreman pour nou kapab devlope. Alor nou pe toultan fer sa lenvitasyon. Si annan bann propriyeter prive ki annan later ki zot anvi konsider vann ek gouvernman, nou kapab fer sa dyalog pour nou kapab ganny lespas. Parski demann dan distrik Bel Air i ankor o, an zeneral, desote 100 fanmir pe rod en landrwa. Konstriksyon lo sa batiman ti konmanse Septanm lannen pase. In en proze difisil akoz lespas ti limite pour fer sa batiman e zot ti bezwen kit landrwa otour sa batiman prop akoz i annan bann lezot blok flat pros ki zot pa ti oule kree en nwizans. Sa proze in kout en pti pe plis ki 7 milyon 7 mil roupi. Lokater sa bann lakaz ti ganny zot lakle dan de seremoni separe, sa enn dan landrwa respektif kot zot in ganny zot lakaz. Annou aprezan swiv sa moman kot sa lot group dimoun ti ganny zot lakle Saint Louis. Sete dan en pti seremoni apremidi ki Nathalie Laporte ek son msye i resevwar lakle zot lakaz. Nathalie parmi sis fanmir ki'n ganny lakle zot nouvo lakaz Saint Louis. Mon byen satisfe, mon ganny mon landrwa, mon byen kontan. Pour kantite letan ou'n espere? Si mon pa tronpe, 14 an. Kan ki zot pe mazin antre? Anyway, mon pe al travay tanto, selman demen mon pe rod kapet, si mon fini, kanmenm Merkredi mon krwar mon pou antre. Sa proze in pran apepre 11 mwan pour konplete, i ti konmans lafen Out 2022 e terminen mwan pase. Parey sa batiman Bel Air, Saint Louis osi ti annan kontrent lespas e lezot defi. Richard Didon i arsitek proze Lazans Lenfrastriktir Sesel. Ti annan en pti delay, me selman still i ti demare lafen Out, meaning sa mwan apre. Se apre in fini le Zilyet 2023. OK? Cost proze itself i anviron apepre 6 milyon roupi an Sesel. Kontrakter ki travay lo proze i apel Dubai Civil Engineering, kwa Class 1 contractor in Seychelles. Bann kontrent ki nou'n ganny bokou lo konmansman ti vandalizm en pe, kot dimoun pe antre, pe pran materyo at the same time. Pli gro kontrent ankor, parey mon'n dir, se lespas. Parey ou war sa ki mannyer i ete, i etrwat, e parey bokou dimoun pa ti ekspekte en building ti pou kapab antre la. But back to the drawing board several times, finalman. Apre, nou ti pe ganny en pe problenm osi ek lakominote, pour konmanse, dimoun pe, ler konstriksyon pe deroule, pe antre sorti, ki danzere, se espesyalman ler ou pe mont an montan. Me selman avek konprenezon lotorite distrik, MNA, nou'n kapab met sa problenm anba kontrol. Apre in ale gradually. Lo son kote, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, i demann bann ki ankor pe espere pour ganny en lakaz pour kontinyelman fer zot kontribisyon. Kontribisyon HSS i tre enportan. E sa i pozisyonn nou dan sa gro lafoul, i pozisyonn nou dan en pozisyon ki nou vwar ou pe fer ou bout, ou pe kontribye, ou pe montre ou responsabilite. Alors, bann ki pe espere, mon konnen i annan en pti pe dezapwentman, i annan zis sis unit, me i annan plan pour nou fer lezot. Sis fanmir ki pe benefisye, i en lenvestisman dan zot, pour zot kapab epanouir zot fanmir, fer grandi zot bann zanfan, bann ki ankor annan zanfan, pti zanfan dan lavenir, pour zot kapab dan en latmosfer byen ankadre. Nou osi an parkour pe rod bann propriyeter prive pour nou sey negosye ek zot, pa tro lwen isi i annan de kare later kot nou pe negosye pour nou sey kontinyen bann proze dan distrik. Saint Louis, later i limite. Sa nou gro defi ankor. Parey Bel Air bomaten, menm challenge. Me selman nou pe rod fason met tou nou lespri ansanm pour nou kapab deblok lezot proze. E bann ki pe espere, pey zot HSS, kontinyen priye, kontinyen konport zot byen e annan lespwar pour lavenir. Lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless pe envesti anviron 1.1 bilyon roupi dan set diferan proze ki pou ede amelyor servis ki i ofer. Sa i enkli amelyorasyon lo serten lenfrastriktir ek travay maintenance teknik. Sa bann proze ki'n konmanse depi lafen lannen pase i ekspekte konplete ver 2027. Pli gro lenvestisman de sa 1.1 bilyon roupi pou al ver en nouvo sistenm peyman bil ki pou ranplas sa enn ki deza egziste. En proze ki pe kout Cable and Wireless anviron 15 milyon liv sterlin, ki anviron 256.5 milyon roupi. Nou premye devlopman ki nou kapab dir ki nou'n envesti en kantite larzan ladan, e sa i enn bann pli gro proze ki i deza arive dan Cable and Wireless, sete pour nou sanz nou vye platform billing system e pour nou anmenn en nouvo platform billing system. E sa nou'n konmanse depi lannen pase e nou pou fini li Septanm sa lannen, ki vreman tou nou kliyan pou vreman fyer avek sa ki nou pe anmennen pour zot. Sa nouvo sistenm peyman bil i enn dan set ki sa lakonpannyen pe envestir ladan avek bi amelyor son servis. Fourni internet an servan fib optik, en nouvo sant lenformasyon ouswa data center an Angle, met lema dan diferan rezyon lo Mahé, Praslin ek La Digue pour amelyor sinyal telefonn e kontinyen envestir dan kapasite bann travayer sa lakonpannyen, i serten lezot proze ki sa lakonpannyen pe fer. Sa bann proze i form parti plan stratezik sa lakonpannyen ki met son bann kliyan o sant son loperasyon. Sete an 2019 ki en group envestiser Seselwa ti deside pour aste Cable and Wireless Seychelles. E ler zot ti aste Cable and Wireless, zot ti annan en vizyon pour zot envestir dan Cable and Wireless. E sa, zot ti promet ki zot pou envestir dan nou existing network ki nou annan. E osi pour zot kapab envestir dan nouvo teknolozi, pour sa kapab kit nou azour avek nou stratezi ki nou ti annan for the next 5 years, kot nou pou anmenn sa lakonpannyen. Letan sa bann proze pe ganny enplimante, i annan posibilite ki pou annan lenteripsyon dan serten servis ki sa lakonpannyen i ofer. So one of the key message that we want to communicate today is that we are investing, and with this investment we will bring better services to Seychelles, and while we are doing these upgrades, there may be some services impact, services degradation in part of the areas where we are doing the upgrade, and we would communicate through media, social media and notifications to inform when different upgrades are happening. And we do apologize for this inconvenience, but this is a necessary part that we have to do to upgrade the network. Si tou i mars byen, sa bann proze i ekspekte konplete ver 2027. En ventenn zenn SCAT i aprofondir zot konesans lo bann diferan size ki zot pa aprann dan lekol. Sa i dan en aktivite ki Transparency Initiative Seychelles in organize. Sa avek bi fer sa bann zenn vin pli edike lo bann diferan size konman en adilt e pour osi ed zot dan zot swa karyer. Sa aktivite ki'n konmanse ozordi pou fer ziska sa Vandredi ki vini dan lasal konferans kot Lenstiti Formasyon Ansenyan, SITE Mont Fleuri. Rights are rights that must be fully guaranteed at all times. There's no circumstances that could ever happen that these rights are scraped off. And then we have rights that it can be appropriate to restrict them depending on circumstances. Sa i en bout ekstre Sophie Lagrenade, zofisye senior pour ledikasyon e formasyon kot Komisyon Drwa Imen, ki ti pe donn sa 23 etidyan lenformasyon lo drwa imen. Absolute right, just to give a couple of examples, the right to life. There's no reason for you to be going around killing people or taking someone's life away, so that is an absolute right. For non-absolute rights, there are the right to liberty. Sa i form parti en progranm Youth for Integrity ki Transparency Initiatives Seychelles in organize pour bann zenn diferan lekol segonder dan SCAT. Sa pour ed zot vin pli edike lo bann diferan size ki pa montre dan lekol e ki pou ed zot demen ler zot vin en adilt. Mon'n vin sa aktivite pour mon aprann en pe plis lo kwa sa integrity e pour mon vin en pli bon legzanp pour bann manrmay kot mon lekol e outside as well, and for me to be a better person. Fransman, mon'n vini akoz pour mon meet nouvo dimoun epi pour mon aprann keksoz, yeah. Ki mannyer i pou ed ou sa ki ou'n aprann ozordi? Petet i pa pou aprann mwan, mon pa pou aprann nanryen ozordi, a laz ki mon ete, be selman dan lefitir, petet mon pou kapab war nouvo keksoz, oubyen mon pou kapab war keksoz dan en bon fason. Bann lezot topik ki bann etidyan in agrandi zot konesans lo la i rol Komisyon Komers Zis, akse avek lenformasyon e lezot. E pandan sa semenn, zot ekspekte osi konn plis dan lezot domenn. Parey lenformasyon lo mental health, freedom of expression, ki mannyer nou pou servi li byen, ki bann fason eksprim nou lekor ki petet i pa byen. Nou osi annan bann speakers ki pe vin koz lo ki mannyer gouvernman i fer desizyon, e sa i enkli National Assembly, Zidisyer, ki son rol, AG's Office, Biro Attorney Zeneral, e osi Msye Pally pe vin koz lo the National Development Strategy e ki rol sa bann etidyan dan nou NDS. Manmzel Jean i osi azoute akoz ki zot in swazir sa group laz etidyan segonder S4. Zot ant 14 a 16 an kot zot pe desid zot karyer. E nou war li enportan ki dan sa group, si nou anmenn sa lenformasyon ase boner, sa i kapab ed zot desid pli byen ki zot anvi vini, ki zot anvi fer plito, ler zot antre dan lemonn travay. E zot deza annan sa lenformasyon ki petet en bon pe nou, nou ti'n devret deza gannyen avan nou antre dan lemonn travay. E so nou pe esey rektifye sa bann keksoz ki nou'n remarke dan lasosyete Sesel. Transparency Initiatives Seychelles pe swete ki zot a kapab kontinyen anmenn sa bann aktivite pour plis zenn benefisye. Se National Grant Scheme ki pe finans sa proze e i pe fer ziska Vandredi le 25 Out. Vwala, nou aprezan kontinyen nou bilten. Vis Prezidan Ahmed Afif in ankor enn fwa met lanfaz ki SADC i bezwen pran kont spesifisite bann pti leta zil manm sa lorganizasyon e ki zot bann laspirasyon pour entegre i devret kler dan son bann stratezi devlopman. I ti pe koz kot 43yenm some ordiner bann sef deta ek gouvernman SADC ki'n fer tar semenn pase Luanda, Angola. In demann bann pei manm SADC pour siport ladopsyon lendeks vilnerabilite miltidimansyonnel ki pe ganny adrese atraver en platform Nasyon Ini. Sa lendeks i a ede pour pli byen konpran vilnerabilite bann pti leta zil. Air Seychelles in dir orevwar enn parmi bann pilot ki'n fer plis letan avek sa lakonpannyen e ki osi en piyonye lavyasyon, sa i Kaptenn François Jackson. I ti a poz avyon Air Seychelles sorti Moris pour dernyen fwa Zedi pase, kot i ti ganny en lakey tradisyonnel avek kannon delo. Kaptenn Jackson ti zwenn Air Seychelles boner dan bann lannen 1980 konman enn bann tre pe pilot Seselwa sa letan. En kominike Air Seychelles i dir ki Kaptenn Jackson i rapel son karyer avek sa lakonpannyen konman bann pli bon lannen son lavi, vi ki i ti kontan vole e i pa'n zanmen konsider sa konman travay. Ant son karyer avek Air Seychelles, in deza anmenn avyon Etihad Airways ek Vietnam Airlines, me i dir ki son dezir pour retourn Sesel pour siport lakonpannyen avyon nasyonal ti tro for. Partisipan e koreografer Biennale de Danse in zwenn ansanm ozordi pour ofisyelman lans sa festival. I 10yenm edisyon sa festival ladans kontanporen. Sa i en gran performans ki enplik danser sorti dan diferan pei, an kontan Sesel. E dan kad sa festival, partisipan pe osi partisip dan en latelye ladans. Partisipan pe sofe pour konmans sa latelye de semenn Biennale de Danse. Sa i sis danser e zot koreografer sorti dan diferan pei, parey Rodrig, Larisi, Repiblik Demokratik Kongo e osi Sesel. Ozordi i premye zour ki zot zwenn ansanm pour konmans sa Biennale de Danse e zot in fer sa dan en pti seremoni lansman ofisyel sa festival kot Teat Nasyonal Mont Fleuri. Pandan sa seremoni, bann partisipan in ganny sakenn en sak pour prepar zot pour sa latelye de semenn. Prezan ti osi koreografer sorti Sid Afrik, Refilwe Mogoje, ki pe diriz sa latelye e osi responsab pour kree koreografi prensipal pour spektak ki pou fer le de mwan prosen. To the dancers, I hope we're gonna have, I know, I do know that we're gonna have a great time having to work. We get into a space, we open ourselves up as artists and do our utmost best and to be honest in having to tell the stories. Tenm pour sa festival i delo. Madanm Mogoje i dir ki in pare pour pran sa latas e demontre sa tenm atraver ladans. having to work with this element, a powerful element as water, it's gonna be quite an interesting one, and I'm willing to take on it, and I can't wait to work with the students, 'cause when I was told it's like 30 students or plus, and I was like, wow, and I'm really, really excited about the process. The work is untitled yet because I have a vision of what I want to put down and to be presented, but having to work with the bodies that I do not know, I don't know how it's going to turn out. I think the bar needs to be raised, and different students from Russia, different cultures, that's one thing also that is very interesting for me. So with what I have and the skills that I have, we're gonna have a most beautiful time. Enstrikter senior pour ladans kot lekol ladans, Ruth Babe, ki pe osi fasilit sa latelye, i dir ki bann partisipan i vreman eksite pour konmans sa latelye e prepare pour zot spektak. Leksitasyon la itself i vreman high. Konnen marmay zot pe vreman wonder ki pe al ganny arive la right now avek tou sa bann danser par deor, antre dan laklas. Kwa ki zot pe ekspekte, vreman, they have no clue. It's going to be hard, wi. Pou annan kantite bruises, pou annan kantite lenerzi ki pou ganny mete dan sa studio. And it's all up to them now pour zot deliver. Santi mon pare, an menm tan en pe eksite, en pti lafreyer. E mon swete ki nou tou nou kapab fer byen, travay byen ansanm. Ganny bann nouvo move, bann skill, kapab ed nou pli tar ek nou ladans, letan nou partisipe, fer bann show. Il y a toute la compagnie Congo Drama qui est avec moi. Je pense que c'est à travers la culture qu'on peut découvrir les vraies identités et ça part justement de ces échanges-là. Donc je pense que notre présence ici aux Seychelles et découvrir les gens qui viennent des autres pays, quand on va se retrouver au niveau du stage, ça va être magnifique et je suis excité. Biennale de Danse pe fer depi ozordi ziska le 2 Septanm, kot bann partisipan pou montre kwa ki zot in aprann. Kliyan ou lezot dimoun ki swete fer tranzaksyon lasirans avek lakonpannyen H Savy Insurance i kapab fer sa kot nouvo biro sa lakonpannyen dan batiman Kingsgate House. H Savy Insurance i dir in ekout demann piblik pour ouver en brans dan sant lavil. Se Chairman Board lakonpannyen H Savy Insurance, Kaptenn David Savy, ansanm avek Sef Egzekitif Lazans Servis Finansyel, Vendor Insurance, dan batiman Kingsgate House. We're not just growing for the sake of growing. We are growing because we are driven by the customers' needs and meeting customers' expectations. And as a motto and the values that we have in H Savy and Company is to exceed customers' expectations. Manager Corporate Affairs kot H Savy Insurance, Marie-Paule Samson, in dir ki sa lakonpannyen lasirans in ekout demann piblik pour ouver en nouvo brans dan sant lavil. Isi, bann dimoun i kapab vini, fer bann nouvo lasirans, parey lakaz, bato, loto, e menm fer zot bann peyman. E lofis en pti pe pli gran osi, i donn bokou konfor bann kliyan. E sa i pa zis isi lo Mahé, par egzanp, nou lofis lo Praslin osi, nou'n pran en nouvo lofis, touzour dan building Pension Fund Grand Anse, kot nou pe rearanz sa biro, i en pti pe pli gran, tousala pour nou donn en pti pe plis konfor, anmezir biznes i agrandi osi, pour ki bann dimoun i kapab, byensir, fer zot bann tranzaksyon byen. Lakonpannyen H Savy Insurance i annan 4000 endividi ek biznes ki annan 26,000 polisi lasirans zeneral avek sa lakonpannyen. I pa touzour fasil pour anmenn nouvo prodwi akoz marse i ptipti. Alor pour le moman nou vwar kalite prodwi ki nou pe vann, parey lakaz, loto, bato pour biznes, i cater pour sa marse ki annan available. Louvertir nouvo biro lakonpannyen lasirans H Savy, Kingsgate House, in fer dan prezans lezot manm board e travayer sa lakonpannyen e osi bann zofisye Lazans Servis Finansyel. Vwala, bonswar e mersi pour swiv nouvel.